Muhterem efendim, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, ashabıma sebbetmeyiniz. Sizden birisi Uhud dağı kadar altın infak etse, ashabımdan birinin verdiği yarım müd sadakaya ulaşamaz buyuruyor. Asr-ı saadette infakı bu kadar değerli kılan hususlar nelerdir? Sonraki dönemlerde de dini gayret, himmet ve infakın ziyadesiyle değer kazandığı zaman dilimlerinden bahsedilebilir mi? Evet. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu sahih hadis-i şerifte ifade buyuruluyor. Ashab-ı için öyle diyor. O kadir şinas, cevahir kadrini cevher firuşan olmayan bilmez. Mısra bununla birinci mısra alakalı değil. Perişanım bugün canı, perişan olmayan bilmez. Cevahir kadrini cevher firuşan olmayan bilmez. Onlar onun kadrini biliyorlardı, kâmetini biliyorlardı. O da ashabının o mevzudaki kadri kıymetini ve kıvamını biliyordu. Allah'ın izniyle insanlığın idbarını ikbale çevirebilecek bir kadro olduğuna çok iyi inanmıştı. Çok iyi biliyordu. Allah'ın bildirmesiyle biliyordu. O yüksek firasetiyle, fetanetiyle, okumasıyla biliyordu. Yüzlerinden okuyordu. Kalbi heyecanlarından onları okuyordu. Bu açıdan da böyle haşa işte onlara bir iltifatta bulunma adına değildi. Bir realiteyi ifade ediyordu. Çünkü lalü güher beyanları içinde katiyen riyanın, sum'anın böyle şunu bunu hoşnut etmenin şeyi yoktur o. Ne konuşuyorsa milimi milimine doğru söylediği sözler neye dairse şayet onun numarasına ve durumuna fevkalade uygundur. Vaka mütabık diyebilirsiniz. Tezai zahire mütabıktır diyebilirsiniz. Bu açıdan da ashab efendilerimize efendilerimiz. Efendilerimizin efendisi bizim de efendimiz. Ama ashab efendilerimiz. Onun arkadaşları çünkü. Yoldaşları beraber. Aynı kaderi paylaşanlar. Aynı inkılabatı gerçekleştirmeye çalışanlar. Aynı yolda yürüyenler. Aynı şehratta yürüyenler. Buyuruyor ki sizden birisi Uhud dağı kadar altın infak etse diyor. O gün Medine-i Münevvere'de en yüksek gibi görünen Uhud dağı öyle olmanın yanı başında bir de Uhud dağının bir kıymeti var. Orada bu kıymet değişik vesilelerle hep vurgulanıyor. Uhud'un eteklerinde Müslümanlar kutsal, muhakkak bir hezimet yaşıyor. Kutsal hezimet diyorum ben. Sahabeye hezimeti nispet etmemek için. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in o mevzuda kullandığı kelimeler açısından da bildiğiniz gibi innemes tezellemüş şeytanu bi ba'di ma kesebu diyor. Bazı kesbettikleri şeyden dolayı iktisap demiyor yani. İrtikap demiyor. Kesp diyor. Pozitif şeyde kullanılır. Kesbettikleri bazı şeyden dolayı bir yönüyle şeytan kaydırdı onları. İçtihat hatası yaptılar. Nasıl olsa kefere ve fecere bozguna uğradı. Biz de ganimetten hisseyab olalım. Meşru hakları onların. Öyleydi o gün. Dolayısıyla efendim bu Uhud'da böyle bir şey yaşandığından dolayı ihtimal ashab-ı kiram efendilerimizin bazılarının kafalarına gelebilir. Bu da uğursuz galiba. Yani bizde olduğu gibi yani. Bir yerde bir mağlubiyet yaşadıksa, bir sarsıntı yaşadıksa, bir sürçme yaşadıksa oraya çok pozitif bakmayabiliriz. Buyuruyor ki bir yerde Uhud cebelun yuhibbuna ve nuhibbuhu. Uhud öyle bir dağ ki, dağ tenmin tenkir için azametli bir dağ. Öyle bir dağ ki biz onu severiz, o da bizi sever buyuruyor. Şimdi bir de aslında Uhud Everest tepesi kadar değil, Ağrı Dağı kadar da değil, yüksek değil yani. Tepesine biz bile az koşturduğumuz zaman çıkıyoruz Uhud'un. Fakat kıymeti maneviyesi itibariyle çok büyük yani. Bir de Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem vurgulamak istediği şey budur. Uhud. Allah Resulü'nü seven, bu Allah Resulü'nün sevdiği bir dağdır o dağ. Herhangi biriniz Uhud dağı kadar kıymeti maneviyesi ve maddiyesi itibariyle tasaddukta bulunsa, ihsanda bulunsa, ikramda bulunsa, efendim, birisi verdiği yarım sadakaya ulaşamaz buyuruyor efendim. Onların verdikleri bir ölçek müd, efendim, başka yerlerde buna isterseniz
Buna okka diyebilirsiniz, isterseniz kilo diyebilirsiniz. O gün o bir ölçektir aynı zamanda. Sadakayı fıtır vermede de esasen onun ölçeğidir o mesele. Onların bir müddüne ulaşılamaz diyor. Şimdi burada iki husus var. Bir, o ashab-ı kiram efendilerimiz de esasen başta çok vermeyi bilmiyorlardı. Ansar efendilerimiz onlar nereden bilecekler? Dinin desini bile görmemişlerdi. Haşu onlara bilmiyorlardı demek, bilmemek kelimesi sözünü nispet etmek belki saygısızlık olur da, fakat her şeyi onlar bildikleri her şeyi dinle öğrendiler. O muallim-i azamla, o mürşid-i azamla öğrendiler. Mekke'deki insanlar da ticaret sadece kendileri için kazanılma filan biliyorlardı. Müslümanlık zaten tam böyle orada güçlenmemişti. Hicret etme durumunda kalmışlardı. Mekke'ye gelmiş, Medine'ye teşrif etmişlerdi. Hicret etmişlerdi. Dolayısıyla öyle yardım, himmet, bir şey toplama filan bilinmiyordu bu. Nitekim bir yerde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu Tebuk hadisesinde bildiğiniz gibi onları ihsan etmeye, işte himmet çağrısı gibi, bu Efendimizin bir sünnetidir himmet. İnsanların himmetine müracaat etme, ne veriyorsunuz, ne veriyorsunuz, ne veriyorsunuz. Efendimiz bir yönüyle onların himmetine müracaat ettiği zaman bilmediklerinden dolayı böyle bir baka kaldılar. Sahabe-i kiramdan çok da bilinmeyen bir tanesi anladığı meseledeki temel espriyi, evine koştu, ne varsa evinde avucunu doldurdu, getirdi, Allah Resulü'nün önüne saçtı. Oradaki insanlar dedi, galiba böyle olacak. Herkes düşüncesine göre, hissi semahatine göre, İsar ruhuna göre, cömertliğine göre koştu, evinde ne varsa getirdi. O hadiseden mi, başka bir hadiseden mi Hazreti Ebubekir bütününü getirdi. Ömer Efendimiz derecesine göre yarısını getirdi. Hatta Dehir suresindeki ve yut'imune ta'ame ala hubbihi miskinen ve yetimen ve esira innema nut'imkum li vecihillahi la nuridu minkum cezaen ve la şukura. Bunun hakkında indiğine dair rivayetler var. Namazın içinde bile birisi bir şey isteyince hemen ameli kesire gitmeden çıkarıp verecek kadar cömert. Ve böylece bir himmet başlaması oldu. Bu açıdan da işin başlangıcında henüz rehabilite görmemiş bu insanların öyle bir katılığın yaşandığı bir dönemde birdenbire bal mumu gibi yumuşamaları, ihsanda bulunmalar çok önemlidir. Sonra o bir işlek güzergah olmuş. Arkadan gelenler zekat adı altında, sadaka adı altında, ikram adı altında, ihsan adı altında artık ahvali adiyeden gibi bir şey olmuş. Yapmaya başlamışlar. Elbette ki böyle bir şey, o mevzuda kapıları zorlama, açma, o insanları öyle bir şeye alıştırma, bence o çok zor bir meseledir. Onların yaptıkları şey bu açıdan çok önemlidir. Bir meselenin bu yanı var. O işe yeni alışıyorlar. Burada antiparantez bir şey söyleyeceğim. Hizmet-i İmaniye ve Kur'aniye içinde İzmir Enstitüsü ve İmam Hatip binası yapılması için de esasen fakir defaatle arz etmişimdir. Makamı cennet olsun. Hacı Ahmet Tatar'ın mağazasının üstünde 15 tane insan belki vardı. Bu böyle fabrikaları dolaşıyoruz, el açıyoruz. Adam cebinden tozlu topraklı çıkarıyor, 20 lira veriyor, 30 lira veriyor. Bu günleri gördüm ben. Ben dedim ki o zenginlere bu böyle olmaz dedim yani. Nasıl olacak dediler. Rahmetli Ali Rıza Bey, belki hepsi vefat etti onların. Nasıl olacak bu iş? Vallahi dedim yani burada bir senede ne veriyorsanız bence bir himmet toplantısı yapalım. Ben orada durumu arz edeyim. Ne kadar arz edebiliyorsam, iyi arz edebilen birisi olsaydı belki onlar şahlanır, bütün servetlerini verirlerdi. Hiç unutmam, böyle masanın başında oturuyordum. Hacı Ahmet Bey benim sağ tarafımda oturuyordu. Zannediyorum Ali Rıza Bey de sol tarafında. Vallahi bir senede ne verecekseniz taahhüt edin dedim. Bunu ceste verin. Biz arsayı öyle alalım. İmam Hatip öyle yapalım. Enstitüyü öyle yapalım dedim. Ahmet Bey ben 100 bin lira veriyorum dedi. Yani o gün birdenbire bir insan 100 bin lira vermesi, yani normal bir memurun maaşının 1000 lira olduğu bir dönemde. Ali Rıza Bey ben 50 bin lira veriyorum dedi. Öbürü 20 bin, 30 bin. Birine geldi, demir tüccarıydı, hala böyle gönül koymuşumdur ona. Ben dedi 5 bin lira veriyorum. Herkes bir davaya inandığı kadar himmet eder dedi.
Hala böyle içimde ona karşı, mübarek zata karşı bir küskünlük var. Çünkü kesti. Ondan sonra düştü yani, limit düştü. O zaman baktık ki bu oluyor yani. Sonra biz kendi kendimize Bozyaka'yı yaparken bu defa kendi himmetimizi kendimiz yaptık burada. Millet öğrendi onu. Bir yönde. Mebdede çok zor olur orada. Zannediyorum o binanın esas yapımında ne kadar şey harcandı bilmiyorum. 1,5 milyon mu harcandı? Hiç unutmam ben. O ilk gecede 300 bin lira kadar taahhütte bulundular. İşte yani şu kadar, sizin boşluğunuz kadar bir salonda toplanan insanların himmeti oldu. Baktık ki oluyor bu yani. Bu yaygınlaştı böyle. Fakat bu ilk verme mevzunda arz ettiğim gibi yani 5.000 lira falan verirken bile yüreği çıktı gibi kabul eden insanlar vardı. Ben esas sözü şuraya antiparantez getireceğim. Çok kıymetli bir arkadaşımız vardı. Ama o güne kadar onlar da hiç vermemişler. Vermeyi bilmiyor yani. Hele öyle toptan bir şey verme. Belki camiden çıkarken birine 100 kuruş, 200 kuruş, 300 kuruş sadaka. Bir mendile sadaka atmıştır. Caminin kasasına bir şey atmıştır ama böyle 20 bin lira, 30 bin lira, 50 bin lira birden verdiği zaman çok zor yani onu vermesi. Rahmetlik Hacı Kemal'in bu mevzudaki gayreti cihan pesendaneydi. Makamı cennet olsun. Hep onu hayırla yad ederim ben. Ve nitekim Tacikistan'ın hacı atası oldu yani orada. Öyle bir tavır sergiledi ki onlara hayran etti yani. Milletimizi hayran etti. O eski Samanoğulları Pers tesirinde kalmış. Dilleri öyle, kitapları öyle. Onları bir yönüyle yeniden Samanoğulları yaptı Allah'ın izni inayetiyle. Evet, unutmayın bunu, önemli. O bu mevzuda Allah'ın izniyle böyle kimin yakasından tutarsa mutlaka sözünü, sazını ona geçirirdi. İşte o mübarek İstanbul'daki yine fabrikatör bir arkadaş ondan istiyor. İyi anlatıyor ona yani. Belki ağlamasını biliyor. Gözleri dola dola anlatıyor. Anlatacağımız yani işte bu tekerleğin tümsekten aşması lazım diyor. O çıkarıp 50 bin lira veriyor. Hiç unutmam. O zaman sonra Hacı Kemal'e diyor ki ya Hacı Kemal sanki kalbimi sana verdim diyor. Mebdede çok zordur bu. Sanki kalbimi sana verdim. Fakat bu zat sonra adeta bütün varlığını vakfetti ona. Sonra varlığım yeterli olmadı dedi. Doğu'da milleti himmetle coşturmak için giderken bizim o Bornova'daki kahraman Mehmet Özyurt'la beraber bir trafik kazasında ruhunu da verdi. Ruhunu da şehit. Başta vermek çok zordur işte. Sahabinin başta bu işe rehabilite edile alıştırılması çok zordur. Sahabi efendilerimiz o zoru başarmışlardır. Bu meselenin bir yanı. Bir de manevi yanı var. Neden yani? Onların müddü başkalarının muddağına tekabül ediyor. Sahabi idraki, sahabi imanı, sahabi anlayışı, sahabi ihlası, sahabi rıza düşkünlüğü, sahabi iştiyak ila lika illah mülahazası başkalarıyla mukayese edilmeyecek bir seviyededir. Onu öyle verirken öyle bir mülahazaya bağlanırlar ki burada. Allah'ın izni inayetiyle bu öbür tarafta dağlar cesametinde olacak derler. Bir de katiyen bunu bir minnet vesilesi yapmazlar. Yani işin daha mebdeinde, elifbesinde bu mülahaza ile o meseleyi vermeleri öyle bir enginlik, öyle bir derinliktir ki bir zerre ihlaslı amel batmanlarla halis olmayana müreccahtır diyor Hazreti Pir Mukan. Halisane verme mevzu dolayısıyla müddü Uhud Dağı yapar. Everest Tepesi yapar veya Ağrı Dağı yapar. Bir de sahabe-i kiram efendilerimizin verdiği şeylere öyle bakmak lazım. Şimdi meseleyi günümüze getirince tabii yeniden bir fetret dönemi oldu yani. İşte bahsettiğim gibi azıcık bir kapı aralama oldu yani. Öyleydi, bir dönemde öyleydi. İnsanlar dilencilik yaparak o Kur'an kurslarını açmak için koşuyorlardı. Allah ebeden razı olsun. Süleyman Efendi Hazretleri, onun talebeleri, Aziz Mahmud Hudayi ve taraftarları, Çarşamba ve taraftarları, hepsinden Rıdvanullahi aleyhim Allah razı olsun. Efendim çok zor elde ediyorlardı. O zoru Allah'ın izniyle işler hale getiriyorlardı. Sonra gel zaman git zaman Allah Celle Celaluhu
Günümüzde artık bazen hizmet, bazen hareket şeklinde ifade edilen, öyle algılanan, öyle kabul edilen, bu artık bir dünya meselesi haline gelen bu hareket, bu hareket için gerekli olan şeyi düşünün yani. Bunu hep tekrar edip duruyoruz da 21 sene içinde batılı bütün devletlerin 200-300 senede gerçekleştiremedikleri şeyleri ekonomik durumu orta ölçekte olan Türkiye Allah'ın izniyle realize etmesini bildi. Türk insanı. Daha doğrusu Anadolu insanı. Kürdüyle, Türküyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Abazasıyla Anadolu insanı. Batıya giriş kapısı, doğuya açık penceresi. Anadolu insanı. Bunu başardı. Nasıl başardı? Onlar 2 asırda bütün Avrupa devletleri devlete aliye sınırları içinde hep arz ediyorum 1200 okul açmışlardı. 200 sene içinde, siz 20 sene içinde 1/10. Sadece tek Anadolu insanı olarak 1300 tane okul açtınız. Hem de sadece devlet aliye sınırları içinde değil, dünyanın her yerinde. Girmedik, sadece 10 tane ülke kaldı. Eğer önünüze bir engel çıkmazsa, bir çite takılmazsanız Allah'ın izni inayetiyle önümüzdeki seneler o surları, o çitleri de aşma seneleri olacaktır Allah'ın izni inayetiyle. 1300 bu defa olacaktı, 1500. Hatta niye 3000 olmasın ki? 3000 niye olmasın ki? Bu yönüyle de yine bir antiparantez. Sizin o koskoca devletiniz, milleti idare eden insanlar, bu mevzuda sizin mefkure dünyanıza, gayeyi hayalinize, ruh ve mana kökleriniz adına kazandırdığınız şeylerin %1'ini kazandırmamışlardır. %1'ini yemin de edebilirim. Boş iddialara bakmayın yani. Kuruntuların arkasından koşuyorlar. Allah bunları yapmaya sizi muvaffak kılmıştır. Ve bundan sonra da çok daha büyük şeyler inşallah yapmaya muvaffak kılacaktır. Onun için sinek ısırması nev'inden maruz kaldığınız şeyleri nazarı itibara almayarak Allah'ın izni inayetiyle dökülün, saçılın, bir dönemde arkadaşların yaptıkları gibi ve hala yapıyor oldukları gibi himmetle şahlanın bence. İşte şimdiki 1300'ü 2600 yapmaya bakın Allah'ın izni inayetiyle. Durmadığını gösterin bu işin. İnşallah öyle olacaktır. Belki mesele bir Kıtmir'in sözlerine bağlı olması itibariyle samimiyeti az olduğundan kitlelere tesir etmeyebilir. Fakat benim samimiyetsizliğimi, ihlassızlığımı sizin ihlasınız inşallah tadil ederek tabana ihlas dalgaları şeklinde intikal etmesine vesile olacaktır. Ondan emin bulunuyorum. Sonraki dönemlerde dini gayret, himmet ve infakın ziyadesiyle değer kazandığı zaman dilimlerinden bahsedilebilir mi? Günümüzde işte öyle bir zaman dilimi. Fakat o kapıda aralandı. İnsanlar alıştılar ona. Evet. Yani yine bir antiparantez 3 oluyor değil mi? Fazla mı geldi antiparantez? Evet. Hiç unutmam, fakir Bozyaka'da yine böyle 30-40 kişi himmet şeyinde bulunmuştum. Orada komşumuz olan astsubay emeklisi bir arkadaş vardı. Bizim o Hayati Kalaycı diye bir arkadaş vardı ya, kanserden vefat etti, baba yiğit bir insan. Çok büyük değildi de fakat baba yiğit bir insandı. Bakalım cennet olsun. Eniştesi miydi neydi onun subay? Kıtmir orada himmet talebinde bulundum. Herkes bir şey taahhüt etti. 1000, 2000, 3000, 4000, 5000 neyse taahhütte bulundular. Ben de o mevzuda yani kendim için değil, hizmet için o mevzuda talepte bulunuyorum ama çok utanıyordum. Çok defa böyle yazmaya gelince, taahhütlerin icrasına gelince çekiliyordum. Yine odama çekildim orada, Bozyaka'da, hiç unutmam. Birdenbire böyle koşa koşa soluk soluğa, tepeden tırnağa, duyguyla dop dolu karşıma dikildi.
Elinde şangır şangır anahtarlar. Hocam dedi, orada herkes verdiği şeyleri verdi. Benim verecek bir şeyim yoktu. Evimin anahtarlarını getirdim dedi. Ben bugün de bu coşkun duygunun ve heyecanın yaşandığı ve bundan sonra da yaşanacağı kanaatini taşıyorum. Tabi orada onu da arz edeyim. Ben tuttum, hayır o doğru değil dedim. Sen başını sokup içinde oturacağın bir eve ihtiyacın var. Ve senin yapacağın o şeye de kimsenin ihtiyacı yok. Anahtarlarını ona iade ettim. Ama o zannediyorum o heyecanının, o duygusunun mükafatını görmüştür. İlahi teveccühe mazhar olmuştur. Hayatta ise Allah payidar eylesin. Ruhunun ufkuna yürüdüyse Allah firdevsiyle sevindirsin. Diğerlerini de öyle. Vesselam.